Haino hailam sogo khajani takhute buku songrono somong channel tinike tui phaijoka local a songnani hinai ang tamo bai kothok songisa phaidingkan video pa sakno ronai tongdingke nugui manana nahadi ano taw poriskar ke sugrenai sonani belain dorkar jototuko barbar sukai asano kaham ano hangkai onekbar suna nango ano nge thogo tai poriskar ngai thogo tangkai tui moila kaya sakno suna nango nahadi buphamrok tongo buphamrok bebagno sekage poriskar ke suina bai gerenai nahadi poriskar ke suina kha angke a kwbangma ang odek songnai odek toni tonai odek no songana angke nahadi ekdom kufur kufur kaham kaino suina kha bokrok no bok poriskar kaino suina kha angke bajina bage ang somsotui bulkha mokhai norok no phunukliya tambage hingke norok bo ano baji khangke somsotui sob somoi ni rubo gama hakene buluina khangke yango nahadi ang karai boksaka karai thok rekha angkai thok kufur no sao besirbag ta refined thok abono rekha angke nahadi thok nungui haike angkai na a bajinane ang rekha angke angaso thok bo gobang reliya kaitam no rwano fontam no rnai ta fontam runya bajinai tambage hingangkai thok gobang kai to gobang no baji mano hepana o thok bai mui songna ba angaso thok reliya ta nahadi kaitam no chaksi kaino ang baji kha tai asuk bisi bajiya kachak asuk khaya tangka obono tabo thok sokoroi tikhlaina sinai ge khitung bo tongo ge khitung no baji wana oba hakeno baji uti khlayan taka yang a baji sining ka ang je songnani abono ready khaigenai nahadi mushroom baise songnai aboni bage mushroom no sainai aso koto koto khai tori manglak nahadi ekdom kaham mushroom koto koto khai bubar ke obono kachar tei simi sekage rebainai ta angkai oba hakeno jotono saibesino mushroom jotono rebainai nahadi oba hake saikya nahadi chikon buya kotor buya khaino ang sekag baikya jotono ba hake ekdom kaham mushroom bo ke obono tabuk sui nagranai mushroom no sui ek side ke tonai ta angkai bono tabuk to songya blabun bagai mushroom no ek side ke tonman yagulo ka nahadi a bokrong no bang baji uina kha bokrong no bo muyo no ri sinani hinai tabo thok sokoro oi tikhlainai tarpore o thogono ang mui songnai engke nahadi ang pias rekha ang kuno mosla ro liya nor nangka ka mosok thui rok asta mosok thui heka tespata asta mosla ro rimano ta pana ang khare liya pias baino songchinai pias simino roi songchinai hini pias no rekha ang thaitam pias koto koto hele bai rekha thaitam ngai hele bai tabo ang kathi baino sakagiri tongo srabai tongma rongno ke obono tabo kachak khlainai ta pias no nahadi pias chaksi nani bagi karak hayeng khang ke o jora wang tabo moso huljang no ready sinai moso kathang ri sum hasing tai pias kluk thaini bo holoi rekhang o jaga bo ke obono jotono mix khainang kane total pias pasta klaikhao a muyo engke oba hakeno mix khainai mix khai moso kathang ba hai ri sum kathang ba hai tai hasing kathang ba hai ro rohnai ta oba hake nahadi butui ranani naima hayengkha mosla munrnai oba hakeno ke o jora wang tabo asta mosla to ang relia hepano tabo angka ang powder mosla renai satu ek chamus rekha mon pore khai jira powder ek chamus ruana angke am pore doina powder bo rei ruana ek chamus angke tabo ang kashmiri mosoguri no bo rei renai norok nangkha angka yok mosoguri bo rei mano angka angka yok nai mosoguri no tangka angka kashmiri mosoguri khai to yok ya bo color simi ingo angke abon bage ang kashmiri mosoguri no rakhang moso kathang ojon khaine jas yok riya hnai ke nahadi mo hake koli ri rekha tabo powder mosla no bo muphunai oba hake no nahadi abo hake kha mosla ro mungkha ka jora tomato thaini no ang kolo khai helep ka buslei no khai jotono khibi re ba kha ke tomato no simi no kolo khai ang helep re ka tabo hor bo kom khlai re ka ang ge tabo ang somriya ko somrenai tomato rui somra kha ka tomato dati no goli hota time asung nangya abon bage ek chamus rui 23 chamus ada re kha ke tabo
bono kol nai nahadi mosla srapna se chengma haingkha ke tabuk bono hor kom khai tomato ni bwtwirok tikhlai nai ta bo haike nahadi mosla hingkai srapna chengkha hor kom phano mosla hingkai srapna chengo tangke tak tomato rojak ba tomato ni bwtwi nongkhornai tabuk bono kholobwi rinai kol bai khaino kholobwi risinai kholobwi nai khulogwi nai khangkai nahadi mo haingkha tomato rok norom kha sini re khangkai no mane gelewi thango ta bo hai nahadi jotono sini re khangkai no asakai noromo hingke obono taisa koli ri phinai tangka asa kahamke goliya khubla gaban bagai hingke taisa koli haino hai bono kholobwi rinai nahadi mo haike gelew ta ekdom norom wngwi thango tomato ke bukur to gele gala bukur to tongnai mane kolo kolo khairjabla nangkhai noro huli redi haike chikon chikon khai pane hele beri dita nahadi kholoman yagulo taisa koli nyai khangka tomato gole bai kha mo haingkha tomato bwtwi bo rankha bo haike tabuk o jorao nahadi bukur khaito tongo goli phano bukur to goliyabla ke o jorao ang tabuk mukhumo riri sinai mane mushroom riri sinai mushroom rugui bo bono kol phinai taisa kaham ke koli kholobi rinai ke mushroom ni bwtwi rok nongkhornai tangka bwtwi no phuranai ke kaisa koimung norok ni thani norok jodi na ani channel o katalang tongkha norok ani channel no subscribe khai di tan video no like di tai share khai di nong ni friends tai family rok no norok ni hamjang mang belai no nango sungno hambai ke ten no rano comment rok bo sidi comment rok sike ang sajago aboni bagai ke tabo kholobwi rinai bono koli khaba kholobwi rinai khulogwi naikhe angke nahadi mushroom ni bwtwi nongkhorka ang sui bo bono twi sebwi no tisao haipan mushroom ni bwtwi nongkhorka angke tai mushroom bo norom wngwi thangka nahadi ke obono tabo bwtwi phranai o je bwtwi tongmani no phranai tarpore se angulo mui bwtwi rinai ta kahani hai kholobwi riphinai kholobwi nai khulogwi naikhe angke nahadi mo haingkha bwtwi ro ranbai kha thok simi je kinar kinar kasai tongso norok nugui tongkhana hangke tabuk jodi no mui bwtwi riya hangkai bo tola khamchinai mane srapnai ta abo hai mosla rok srapong hai wngkha o jorao tabo mui bwtwi riri sinai ang twi thanda no ri kha norok nangkha hangkai twi kutung rok phano ri mano twi kutung rok khaiba mui dati muno ta abo haike ang koli ri kha nahadi tabo bono kutugwi phaikhe hangke a rinai ta nahadi kutuk suka kutuk hangka ke abo muna nangba tabo a riri sinai nahadi bokrok bo muyo no riri sinai a bokrok no bo ke jotono riri kha nahadi a ke ta bono kisa koloi kaham ke kutuk rinai a no bo mufunai tabo haike koli riri nai kaham kai bono kutuk rinai a bising rogo mui bwtwi rok hapkangkai kheno thogo tabon bagai ke kutuk rinai nahadi kutukha mui bwtwi rankha obo haingkha nahadi mushroom to munkha bwtwi riyaisino na mushroom to kumun hingke obono tabuk tai kisisa kutuk ruano tai kisa omo bwtwi no tai kisa kutuk riphinai mo haike mushroom bai chakhangkai kheno thokjago angkhai mane a bai mushroom no songwi chakhangkai belai no thogota ke tabuk obono ang hor off khairi sinai bwtwi thanda kangkai tebo gono wngwi thanai blabon bagui ke tabo ang kisa gorom mosla rirwana norok nangkhangkai doina blai nong yago tongkhangkai redi ang yago kwrwi ang gorom mosla ririkha ke gorom mosla rirma yagulo tabo kisa kol nai gorom mosla rmani koloi bono 15 minute kholobwi tonphinai ta mosla bahairok muio motom khai toroknani bagui norom tikhe chaya khongkha mushroom bai ano norok chainai di belai no kothok thokjak sugo angkhai nahadi mushroom bo kumun tei bwtwi bo gono wngkha bwtwi obo thanda kangkhe tebo gono wngnai hingke tabuk bono kholobwi tonwi tongkha 15 minute ni yagulo norok no phunukgana ang nahadi 15 minute ni yagulo bwswk mui ekdom kothok ekdom gono wngwi thangka kisa bwtwi belai no thogo bahaike chakhangkhe gang kaisa plate
thoksaina kha nahadi ekdom kothok mo haikhe mushroom bai aja khangke khakhayo norok buji mankhana norok jodi no chayo khongkai chai nai di belai no thogo obo haikhe chakha hangkai ke tini ni bagui aswk nang siteng norok bai taisa malai phina haino hai next video o aswk no hambai।